Ibwega nontu bwa kwithirwa na baatu utuku bwa rwari kiri mubango jwa rwa siasa. Mantu tukwenda kwaria utuku bwa rwari ni kubangira kaunti ya Meru. Because ukiakulelia kiri mantu jaria kwita na mbere kaitene ka siasa cia CADP ni kuendelea, ADP ni kuendelea. Na riu mantu jonthe jawite na mbere, budget ya mwaka yo 2023-2024 itathomwa, kenda thirikari ithire ikibanga uria ikethira itithia kaunti ya Meru mbere. Ntuku yoro, kinya igaruke kwariria ADP ya mwaka yo 2023-2024 niraremere wita na mbere, nyuma ya MCA 18 akiukinya kiri mbunge, una MCA wa Kwolotwa Mwenda Kirinya kwithira akira speaker gutina quorum ekwana ya kwaniria untu buu na ni untu bwa itumi. Utuku buru ari kiri mubango jwa rwa siasa, twina former chief of staff na former deputy speaker ndene ya bunge ya kaunti ya Meru, Gideon Kimathi rwa atutethie kwariria utuku bwa rwari mantu igie mitaratara na mibango ya thirikari kiri utongeria bwa kaunti cia matura. Aria na batu kulukura 40188 niyo namba yetu ya SMS, turi live kiri YouTube, turi live kinya ndene ya Facebook, withira wikirira comment yaku kana opinion yaku na kethira nkithoma choki yaku uria tugwita na mbere na mubango uyu. Karibu bwana chief. Asante sana, bwana Edward. Ndawita chief, ukia kuri ni, once a chief, always a chief. Always a chief. Kwi bambita speaker, kwi bangi bambita kinya chairman. So, jonthe ijakwa. Wow. Asante sana. Na utwira mzuri? Ntwira mzuri sana. Kinya we nukwona nchambe, nchambe tina thina. Nchambe isa sawa. Sawa sawa. Ke likizo. Keri holiday. Okay. Now, nwari deputy speaker, atwambiririe mbere. Nwari deputy speaker kiri mbunge ya mbere ya county ya Meru, right? 2013 and 2017. Yes. Now, kiri every county government ikwithira kwina mitaratara ithere kibangwa ya miaka 5. Yes, yes. Na plan iu CADP no ithere iciara ADP ya every year, ya uria thirikari ikithaita na mbere. So, sure, sure. Ki muntu uromba kwithira atikumenya na mumbere ukwenda kumenya CADP imbi? Okay, ibwega sana, ngukethia mutegeri wetu wonthe wa Weru TV, aria bategerete TV yetu, kona cionthe cia county ya Meru, region iyo yonthe na Kenya mzima, nontu ntuku ii ndirari nya Mombasa, ndona nki Weru iburakinyire no, Weru iburathararirie Kenya yonthe. So, inkubukethia ona aria buri. Na jou, like Edward auga, indari deputy speaker wa county assembly yetu ya Meru. County assembly ya mbere ya Meru iria yambiririe devolution, na iria ithirie sheria iria ciombire kuanka devolution kiri county yetu ya Meru. It was a formative county assembly between 2013 na 2017. Aria twaitire ngugi nene mono. Na kiuria kiu specifically kiorua kia CIDP, kana County Integrated Development Plan, ni document ya maana sana. Nontu document iu ni ithithagua ni county cionthe riria thirikari yathurwa. Inya gwatuika thirikari kecha ukuo iria irio, no mwanka bathithie CIDP ya mianka 5. CIDP ya mianka 5 ni ja kuuga kiroto kia, kethira ija Meru nandi, ni kiroto kia Meru mianka iu 5, bwirota imbi ikethira ukarika Meru. Ti kuuga bwe constrained na mbeca iria ikauma ki national government, kana ikauma ki donors, but kiroto kiria bwi nakio kia mianka iu 5, bugakiandika in a document. Nontu Amiru betu aria bututegerete, no mwanka twambirie ku understand. Ii ni thirikari. Na thirikari igategwa na metho ja ngavana uria urio, kana CEC uria urio, ni thirikari yetu twinthe turi Amiru. Mbuthi baria baringire ngavana uu kura na baba batamuringire. Resources iria ikeja, ikeja cia kuritira Mumiru wonthe ngugi. Therefore, CIDP niyo yambairie, niyo document iria ibati kwambiria thirikari ethurwa urio. Ukathiuruka county yonthe. Antu banenkanira maoni jao, benda kuthithirua atia, ni project iriku benda kuthithirua. Cost yeju ika costed. Na thirikari na planners, mono mono department economic planning, ni baritani bwega uria bakathithia this CIDP. County executive igeta round, igachwa experts, igachwa professionals ba county, igachwa sector cionthe, nontu no mwanka iria itagwa public participation ithire iri seriously involved, especially kiri CIDP. Nontu this is a basis ya mianka 5. Ukathoma CIDP, tuge nandi uni ti kando county ya Nakuru. Lakini nkenenkerwa CIDP yao, ndomba kubwira antu baba Nakuru County, bari expect kwithia bari ku mianka 5 iria ijite. Same case na county ya Meru nandi. Then from there, ibwithira bwitaga kinya nyuma nau, implementation cia CIDP cia nyuma nau, kethira kujo ja ino jatomba kuthithua, then you carry them forward kiri CIDP ya that particular period ya 5 years, then you move on. So gintu kia kionthe, antu bomba kwithia bakiendaga, kana kiroto kiria kionthe tumba kwithia twi nakio, na ti kia ngavana peke yake, no mwanka kithie CIDP. Then, riria tukuringa campaign, like campaign ya 2022, ikwari na bangi bendaa giti kia ngavana, na ibonthe o muntu nari na manifesto yawe, na nathiurukire county iji akiendagia manifesto yawe, akauga, "Na ni ndathurwa ndi ngavana ri, nkathithia una, na una, na una, ngaka irasi bi, ngaka TVET iji, nkenja boreholes," na mantu jangi ja manene jaja antu ba promise gwa irigita ra campaign, Edward. Now, wananchi ntuku e kuringa kura nabo, babo interrogate bonthe, na baitumaira njira cionthe iria batumira nontu te mbome ya mwananchi, imbi mwanka jo akethira ategete akiringa kura, ibaringaira umwe ari ngavana. Like now, 2022 ibaringire Kawira Mwangaza ari ngavana wa Meru for the next 5 years. Fact. Then from there, nandi ngavana uu, nwe nari na kiroto kiawe, nari na vision yawe, iria iri kiri manifesto yawe. Ikariri nthi ni ataaramu, nawe wengwa akibera, "Ndi uni ri, untu nkuromba giti giki, ndiromba giti giki kenda tugwatanirite na wananchi ba Meru, na tugwatanirite na national government, na tugwatanirite na any development partner uria tukomba uchwa. This is, kii kio kiroto giakwa, kiria kii ki manifesto yakwa." Then, arikia kuringirwa kura, jontu nandi ngavana Kawira Mwangaza aringirwe kura. Then, akajukia manifesto iu, wombe kumiincorporate nandi kiri the broader vision ya county for 5 years, igwitwa CIDP. So, ni kaanya nandi antu atu twika i manifesto akia ngavana twinio, then, nontu ume bwa muntu umwe igacigo, twithire twina opportunity ya aritani ba Meru, mandaktari, professionals bonthe, arimi, everybody anenkanire noe maoni jawe, county assembly, members of parliament, na kinya twitega kinya national planning tools. Nontu i, county ya Meru itiumba kwithira iri in isolation. County ya Meru iri operate within the broader view, kana broader planning, economic planning ya the national government. Now, therefore, CIDP, sorry, mbere ntikarirwe au, CIDP ikamboru kinya yo kuuma kiri national vision. Like now, ndi the Vision 2030, iria irithithirwe ni President Kibaki. Nuje tikirarika. Kwina projects, tuge cia Meru, iria iri ku. Now, you incorporate those projects, those ideas here. Then you look at thirikari iu iri ku ya national vision yayo niyo thirikari ya Kenya Kwanza. Ni mbio yongwa exactly bakwenda kuthithia ki the economic blueprint. You domesticate some of those things, especially you concern Meru, uciikire nandi kiri your document, kenda ithire i shopping list iria ugeta nio ki national government, nontu nutegete already planning tool yao, na wona ina ABCD no kumikira, kenda as a governor now, kana county executive, ukomba gwita ki national government, ubera, "Look here, kiri vision yenu ya Kenya Kwanza, manifesto yenu bwina ABCD, na the same itwikirite a, tunenkereni funding outside mbeca iria ciijaa cia counties." Nontu ii ni county ya Meru ikeja kurely na mbeca iria ciijaa from the exchequer, mbeca iria kindogo sana, tutiumba develop Meru. So broadly, no mbuge iu nio CIDP, ni shopping list. Joro wita supermarket, ukethira wina list nene. Yes. Now, kintu kiria kiretete siasa na cia bata mwanki kabisa. Ndio. Kiri CIDP u, kuri na proposal ya uri bwa ng'ombe. Kuri na proposal ya waki bwa nyumba, like, 2.5 billion, perfect, na ng'ombe cia 1 billion, right? Untu buu bwariritwe bukirikana ng'ombe ii itimenya utethie Mumiru, na ti Mumiru wenthe uria uringire kura, na ukethira akiona utethio bwa ng'ombe ii kana nyumba ii kuma kiri thirikari iria iku thaa ii. Na maybe, I don't know, maybe ibi biratumire karo kioro kia ADP kiria kwithira kibwithika ndene ya bunge ya county. I don't know, nkuwa maybe ikietumi. So, urenda, chief, umbira ni antu betire public participation, barauga iba urira ng'ombe cia 2.5, I mean, cia 1 billion na nyumba cia 2.5 billion? Okay, nandi, mbere ma mantu jaria nkwaria ja, ni mathugania jakwa ja Gideon Kimathi. Yes. Nontu ndina mind yakwa nkarakarite thirikarine ii cia kuruka, na inkwerewa planning ya county. So mantu jaria nkwaria ni ja uuni, na ndi positive thinker. Nkithugaanagia positively for the county. So it's my own. Na uria ngutega document ii, na nkathugania mbuga, baria baplanite niu bathithitie uu. Number one, gikaro gia county assembly ya Meru ntigwitikia kirombire, ntigwitikia ni CNDP kana ni NDP bararegwa gukurukia gwatuika gutina quorum. Quorum ni itwikete o nontu bwa factors inyingi. On Tuesday ndari na aja Muratha Nkari, the kiatho kingi nao. Na ndona inya MCA baingi mono, na bakambira uria this week bari busy, nontu kinya bwa public participation ikwenderea budget. So, you know, MCAs ibethera bena ngugi inyingi mono. Concept iria ya representation, yeah, ni ithairwa iri concept ijukagia ikanya kanene mono. No ithie kabarari mantune jangi jau ja budget and the rest, gwatuika nandi, that time, quorum itiranganire. Na member no a raise issue, akauga quorum itia, na Mumbi akauga, like he said, Kirinya said, that nandi, matere ya ni witi. Ndirikana, if my memory serves me right, itwethira twina moments ja iu. Kinya speaker rimwe gwatuika nandi gakauga, the orderlies ba county assembly, bageri inya uringa nkengere. It is provided for. Twona ethira members bagita atia. It doesn't mean kuketha gutina quorum, you adjourn the house, na watuika nandi guka adjourn, it doesn't still mean that ka members bakuregete. Members batikuregete per se, nontu bwai, nontu guti document ita assembly ikari o Bibilia. Document iria assembly yonthe they can amend, you see, by adding or subtracting. So ntigwitikia ka MCA for sure bomba kwithira baratorokete. Number two, kiuria kiria umburirie gia kugura ng'ombe, na ndaigua ukiuga nandi wauga antu bariuga iti, antu baticiona bonthe. Antu baticiona bonthe, plus, na uti no barauga bagurirwe ng'ombe, kana ni atauga? Yes, kiri maoni jaria jakuritwa ni antu, na kinya atongere bamwe. Barua mbeca ici cia kugura ng'ombe na gwaka nyumba, ikatuma mbeca imwe itwe cia kubwithia mirandi, yontu ya barabara, yontu ya rui, na murandi uyu ng'ombe itiumba utethia antu. Na iu ni kiri from the past experience yakwa, na yoria mbugire planning ni very, very important. You know, Mumiru wonthe aria ari tugetikaniria untu bumwe. Thirikari ya 2013 to 2017 yari thirikari ya mbere ya ugatuzi. Mheshimiwa Peter Munya nathiurukire that time twina bus. Athiuruka akira antu, "Ndeja, nkarita ngugi fulani fulani." Yeah? Nona kinya igita riu kwi ng'ombe cia aguri, by the way. Yeah, ndegwa. Ethira uririkana, yeah, ndegwa icia aguri. Acoka auga nkaka irasi, nkathithia, you know, mantu jangi ja ku modernize town. Na antu bamuthura e ngavana. Neja athi aita ngugi iria augirite. Kura igukinya, antu o baria, wananchi o baria, bona ibwega, bekire ungi, bekira Kiraitu Murungi. No Kiraitu Murungi naugite we, athurwa, akenja boreholes, especially in the north. Nenja inyingi borehole nkuruki ya 200, iria cienji that time. Naugite aka modernize town. Nona agikira kaburo. You see? Nona akithithia cibitari. Na mantu jangi jamaingi Meru Youth Service. Lakini igita riu gukinya, o agreement iria bai na mwananchi, athi mwananchi o uria o Meru, athikira nio ideals na ideas, yeah? Na manifesto ya opponent wa governor, yeah? Who is Kawira Mwangaza now? Bathikira manifesto yawe. Na bathikiria una, uria narathithitie, ngugi iria athithitie, baigua nandi uju ungi na upromise mantu jai closer to us, mantu tukwenda kumba mo, bekira Ngavana Kawira Mwangaza. Ngavana Kawira Mwangaza, I want to differ with bau bakuuga ati ng'ombe itibua, ng'ombe itibua atia? Number one, Ngavana Kawira, indona akinenkanira ng'ombe iri initiative yawe, igita ria campaign, atukunda ruji. Igita ria campaign, indona akinenkanira ng'ombe, aithiuruka, enenkanira ng'ombe. Baba bangi bojina nabo, bakauga kunenkanira ng'ombe gutibu, niu bauga that time. Debate itikambiria thaa ii. Anenkanira ng'ombe across the county, na kainya kawe karia kombikaa nontu iu ari i binafsi, airomba kura. Na aba promise abera atiri, "Bwanthura ndi ngavana o Meru. Project iji ka program ii ya ng'ombe, Nkenderea nio, na mpenderee nio kiri thirika. That's a promise that he made. Na wiji thirikari nio ithaira iri a social contract between the governor and the governed. Governor, ndauga governor here, I don't mean the county governor. Aya, kethe i national government, hii ni social contract between the president and the people. Nio aja ujugie county government yetu ya Meru is a social contract between the governor, uria urio, na state executive nandi iria akanenkera ngugi ya kumutetheria na antu ba Meru. So, Governor Kawira Mwangaza neetikanirie na antu ba Meru that akabanenkera ng'ombe ari governor wa Meru. So, gintu kiria uni mpumba kuuga, governor nanenkerwe kanya na ewe all the necessary support, including budgetary support, nikenda noe manifesto eu, nontu tikeri na ng'ombe yake, ina mantu jangi jamaingi, jamaingi jaria augite akathithia, nikenda noe mianka iji 5 akomba kuita ku implement manifesto ewe o uria betikaniririe na mwananchi that time. Number two, CIDP nirathiuruka around. Na rirathiuruka, ingu expect all the wants na aria betire, ingu expect antu bataumire bakiuga batikwenda ng'ombe. Nontu inya ni bandigaria baugite batikwenda ng'ombe, na nobo that time igita ria election, ibetikirie bakagita atia. Uni twanenkanirite kinya mburi. Even in my ward. Campaign nthiru endwa ndi kwina ndetire benda unthinjira mburi, ndabera ari bukathinja mburi. Now, because mburi iria, sorry, Chief, uria cianenkanairwa ka ng'ombe iria, ni ati, that time tweta ukanenkera household iji mburi ya iria. Na bongo ibetikanitie nontu bai na group. Wanenkerwa, na ndi riria ikagea na, ina kaana kajau, nako kageta kiri another person, another person. Kiuria kiria nkwigua uni ki valid na gikurua, endwa na mutegeri wetu wonthe, ni ubakuria atiri, nu ukamenya, ni ati bukamenya uria ukanenkerwa ng'ombe? Nio my simple answer is this. Project yonthe, including program ii ya social program ii ya ng'ombe, itiumba kuthithua na mbeca cia mwingi guti na policy. Na policy niyo ikaa developed. Na ya developed, ika inya assembly iga interact na policy iriku. Kenda kwithira kwijikene, nandi ng'ombe inenkanirwa na mutaratara juu. Na what is the overall vision? What is the overall idea ya this one? Nontu like bursary, kinya bursary itinenkairwa kila mtu. Bursary itinenkairwa tuge nandi ukethira ugwe, your father aandiki 200,000, 300. Na yumba kuja uromba bursary ya 10,000 atia? Au nio nkwenda ku interrupt, Chief. Yes. Tutikuria iita rienu buri assembly ya first assembly, Munya nareanire ndewa iria ciaeanirwe. Maybe ntikumenya kethira ukathiurunka thaa ii, wona kinya imwe, na icio Kiraitu Murungi batumire 2017, iri imwe ya factor two cia kuua ng'ombe iria ciaururwe, iciatere mbeca cia Mumiru, nontu tiwe Mumiru atethekere. Now, to this one, antu bakaewa ng'ombe, right? Lakini iririkana ni antu bara batiuciuma bakanenkerwa ng'ombe ii. Ng'ombe ya iria nendaa mahitaji jamaingi sana. Ni kwenda nyaki, ni kwenda rui, ni kwenda kumenyerwa na mantu yonthe. Antu baa banenkerwa ng'ombe ii bakaimenyera atia, at least kenda ibatethie ndene ya uturo bwao na batina capacity? Okay, thank you so much, Edward. Mbere ma, riria ng'ombe iria cianenkaniri, ndegwa iria ntiwitikia ikwari na policy, ntona policy ini that time. Ntamiona. Ya nandi? Ya nandi menya, I think ka tuku jump the gun. Na ninga kwithire gwi siasa ikurugwa aja, nontu inkwona ya gwi siasa ikurugwa aja, ka tuku jump the gun. Nontu number one ni CIDP twinio nao. Yes. Na promise iria ngavana anenkanirite igita ria campaign. Iu twinio in mind. Tiu, number three, kukeja NDP itirakurukua tona uria ikurukua kuuma gi county assembly. Number four, kukeja budget yongwa. You see? And I think there is another paper in between there. Fiscal strategy paper. Yeah. Ikeja. Iria ikethira iri nearer the budget. You know, CIDP is so broad. Many pages. NDP tries to break down into 1 year. Then kukeja aja uju nandi fiscal strategy paper, which iria igakuonia within the fiscal year, what are we expecting per department? Then gukeja iria ingi iri more clearer now, iri more home, igwitwa nandi county budget. Budget niyo nandi ikethira igitwonagia atiri, mbeca iria iri provided for, let's say under department itha ni agriculture, cia project iu ya kugura ng'ombe ri, ni iji. Then, County Executive Committee kana cabinet, niyo ingwitikia kethira igukurukia paper, a policy, na ya mbuga yeta kinya gi county assembly, na mbugire mathuganio iu jakwa. Inkichiuragia ndini, what would I do? Yeta gi county assembly. Then county assembly, I mean, this policy, ni ekethire igita into the details. You see? You know, riria ugwita gi showroom kugura ngari, nwije urikia kugura ngari iu ikenda insurance. Nwije urikia kugura ngari iu ikenda kinya service mbere yuma yo Mombasa. Ikenda so many other things. Kinya ng'ombe, program ii. Ko tukwona turita, tugaka kirasi. Warikia gwaka kirasi riria ukethira giti kiria kaana gaukarira kia ECD, gatikubwira kirasi kiu. So I believe this policy ikethia ina details cia mantu jau ukuja wananchi bakuuria, which have all varied kuuria at this point, kenda i, gwakinya that time, ciumba ku address, kenda program yumba u succeed. Na let me tell you, Edward, na mutegeri wetu wa Weru TV, personally, imbi interactite na ng'ombe, urithi bwa ng'ombe. Ndi county council ya Meru. Itwambiritie muradi na ara South Imenti, jwa South Imenti Farmers Cooperative, whatever. Na twageria ku register arimi babaingi na twibaeja shares, kenda tubagurira kura, na twekira kura inene mono Kanyakine, and it has caused a revolution. Mbeca iria cii kiri iria in Meru ntuku ina arua, tukomba kwongera ng'ombe ki county yetu ya Meru. I am telling you, tuomba kureta economic revolution in Meru, nkuruki ya uria tugu expect, kinya na mbeca iji exchequer. Only kethira murandi juju jukamanenjwa bwega, nontu kethira indona inya antu bakieja na nguku ri, Edward. No, mbeca kugura ng'ombe imwe i 200,000. It is okay, lakini remember ng'ombe imwe, bukethira bwina group of 10, ng'ombe imwe ikagea njau. Njau iu igeta kirungi. Ka nkuthugania, ntauga ni ugwakara. Igeta kirungi. Igeta kirungi. Within 5 years, household iu cionthe ciina mbio. Ciina ng'ombe. Tukongera iria rietu in Meru. The kind of revenue iria igatonya gi county yetu ya Meru, it won't be very high. Lakini tukoraga kiroto mbere igikinya. Uni personally, I will give a detailed comments, ndamba kuona i policy. So do you support, nontu like support now, idea iu? I do support. Because like 2013, tuthurwa kiri thirikari ya mbere. Twejire mbere ima twerwa national government ni egu take care of primary education na secondary education na universities. Twerwa county ibati gu take care of ECD peke yake. Na kinya bursary that time, twareterwa circular very serious. Tukiuga, tukiragwa, "Don't give monies to this." But twakara nthi na executive iria irio na governor. Twerana batwi mwana wa wetu wa Meru akeja kuremwa kuthoma, ti Nairobi ikethira ina thina ibatwi. Irio twejire na sheria iria igwitwa County Retention Enhancement Fund, iria itumaa nandi MCAs banenkanira bursary kiri primary schools ina ri iti cia iti county function. Because of that sheria, nontu itwategere kiri county government, twona itugwitikirua gu create a fund. Twa create a fund ya ku retain ana cukuru. So, in the same way, kethira itwikire mindine yetu tuuga ati jaja tiumbika, jai jaregi, narua ana babingi batiendera bagita cukuru. We used our minds, we did that. Even this one, an idea when it has come, meanke in a law that can sustain, can withstand the test of time. Na CIDP niyo tikeri ja Bible. Ugo te amend. Narua inenkaira Ayubu Bundi, speaker wetu, nini, inene mono nontu mukiria Technical Institute. Ndo watire u, Chief, yes, twite break, turie murando, yes, tucoke na more details. Ka twithire tugiukia kanya ka twite break, itucokerete kiri mubango wa siasa. Nukwenda gukinya kuraja, gukiria ngugi yaku, na kwigwatira uritani bwa mwanya bwa ngugi yaku? Aja Embu College, turi kwa uritani bwa iguru bwa gukugwatania na twanya twa ngugi turia turio. Kwa miaka 28, ni tumbene ja atongeria iwandene kana industrial leaders, kiri ICT, cosmetology, engineering, hospitality, business na accounting. Nkuruki, ni tumbithitie gwikirwa thumbi kwa aritwa 20,000. Embu College ni tukuragia na gukiria ieo mwanya mwanya gukurukira gukenera untuire bwa ndurijo mwanya mwanya. Ciandikithie, uthome na ugwate uritani bwa mwanya kuuma kiri twi. Ujukania bwa Mei ni bwitite na mbere. Embu College, skills to go places. Ugukinya? Karibu, koroka. Karibuni chai, ma'am. Aruvin, ukanywa chai? Kinya uni ntinywa, kwi kamucemanio tuma tukangite ngachererwa. Ma'am, kwenywa chai, babera mbwimbi. Karibu, karibu. Ni iria ribiri riu urugite chai nario? Ma'am, iria ungura ndukene. Auga iria ti iria. Iria ti iria, mwari okwa. Iria ni Lisha, turugire o thaa ii. Lisha? Ee. O thaa ii. Ntabu, kunda karia ka. Kinya gwe nukwenda? Ni ugo. Ka. Ni tamu. Gachai kau gakuthongi, mpongera kangi. Kuma narua, iria ti iria. Iria ni Lisha. Nuthirite kigerio gia KCSE na nugucwa cukuru, ukamaka kairi, niuntu Jordan College of Technology Thika turi aja niuntu bwaku. Turi na courses nkuruki ya 80 iria ciitikiritwe ni thirikari cia diploma, certificate na craft courses kiri mathomo ja Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion and Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, short courses, driving na ingi inyingi. Turi na aritani bena utia bung'ani, irasi bia kinandi bia kuthomera, na nkuruki ni tukuragia iewa bia aritwa, na cukuru yetu iri na riera ririega ria kuthomera. Marei jetu najo ni ja kuguna mubuko jwaku. Ciandikithie kiri uandikithania bwa April na May mwaka juju buria bwitite na mbere. Kenda kumenya mantu nkuruki, turiungire kiri campus yetu ya Jordan Towers, iria iri Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Poshmark Meru College turi mutindo jwa Kangangi, Royal Business Park, ngorobene ya inyanya, mwikano jwa Mega Supermarket, mukana jwa obichi cia NHIF. Poshmark Meru College ni tugukugwata ugeni kiri ujukania bwa mwaka jwa 2023 buria bwitite na mbere. Ni twejanaga courses ja iji: School of Hospitality kana urugi, School of Cosmetology kana mantu ja urembo, School of Business and IT, biashara na mitambo ya kompyuta, School of Fashion and Design kana utumi na miikire, na School of Civil Work, mantu ja waki na ubundi. Ni tujukagia aritwa baria batikinyitie ngiredi cia gutonya university. Ni twejanaga courses cia kompyuta guti marei kiri aritwa ba diploma na gichunchi kia 80, na mathomo jetu ni ja utea na ubundi kana practical. Poshmark Meru College ni tucwagira aritwa betu internship. Turi na nyomba cia kurara na mari jetu ni ja kung'anira mubuko jwaku. Kumenya mantu nkuruki, no uturiungire obisine cietu kana uturingire thimu iji, 0719 244 244 kana 0718 081 317. Poshmark Meru College. Real IPM nandi ibakureterete fertilizer ya Mazao Flourish aja Kirigwa Meru. Mazao Flourish ni biofertilizer ya ruuji injega ya kuguna imera biaku na niongaira maketha na gichunchi kia 30 na gutikwinyangia mbecha ciaku. No utumire fertilizer ya Mazao Flourish kurinda mbeu ciaku ndarika inkai mbere ya uanda na kinya imera binini mbere ya gwita kwanda, mono mono biria biumite kiri nasari. Nkuruki, no utumire Mazao Flourish kugira imera binini riria wabianda, nikenda yumba gutetheria miri, niuntu mono mono itherwa ina inya ya gutetheria kuthamiria imera biaku kuingia kenda biumba kuria bwega. Na nandi no wigurire fertilizer ya Mazao Flourish kiri nduka ya urimi iria iri akui nagwe. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0725 806 086. Igurire Mazao Flourish narua na ucionere wega. Mazao Flourish, mizizi yenye afya, mapato maradufu. Ntumiri iji ijite kiri gwe kuuma kiri the financial support of the European Union na Slovak Aid gukurukira the Agriculture Finance Initiative Challenge Fund iria irungamiri ni Self Help Africa. Bwana, ntubete na mbere kwatana na batu kiri mubango jwa rwa siasa. Ka nthome ntumiri cili kiri mutambo jwa Facebook. James Nkonge ariuga, GK, Kimathi has nailed it down mpaka ukapiga tamba la maji, ni sawa sawa. Evans Muriithi akauga, "May the county government make use of this wise leader. I totally agree with the COS on his view concerning CIDP. In fact, I have testified that he is very much conversant and experienced leader with unmatched energy and legislative acumen on policy and socio-economic developments." Now, Chief, kwi bo kwi untu ukari wikwenda kwariria bwa speaker. Ngukari nkugweta yu. Mheshimiwa Ayub Bundi, speaker wa county, ngugai nkuuga uju, na ndimi connectite na kethira CIDP ni yamendagwa. Ii, na nkiuga no yamendwe. Na ni nkumweja mawa imo nkauga atiri, Mukiri Technical Institute, iria iri ara Central Imenti, iria ithithitie revolution inene mono ya economy ya area iu. Itari ki the first CIDP ya 2017, iretwa assembly. But nategere ona area iu ya Central itina technical institute. Wewe ngweta aria na executive abera na kwenda ku move amendment at that stage, ekira TVET, Technical Training Institute ya Mukiria na bangiri. But I'm happy nontu kinya ni ndachangire, nontu ntuku iria ekurukagua assembly CIDP, Ayub Bundi atari ku. Na nkwenda kwonania uria Mumiru atibati kugia na ugua, na atibati kwenderua ugua kiri CIDP at this stage. That where it is, it can be improved. Na mathugania jaja jeku, kethira jonthe jaria jaiku, ni mathugania jamega, guti muntu umba kwithira gaukara nthi, arotera Miru bubui. That time tuku amend CIDP in respect of Central Imenti na Ayub ari MCA wa Boys Central, twekira that institute. Narua, ugeeta ara Central Imenti, Mukiria, nukwona the kind of development iria ikwendereo, aana baba uthomerwo, na revolution, both education na economics, iria ikwenderea ara uria. So what I want to mean, county assembly, ngugi iria iritaga is not an event, is a process. Na process imwe, it triggers another one. Like now, CIDP as a process, yarikia gukurukua, it has triggered ADP. ADP nontu i borrow from CIDP, i improve even further. ADP, Annual Development Plan, nio igatrigger the fiscal strategy paper, so the does it budget, mean, and the rest. So does it mean untu buria bwonthe bukia ki CIDP, maybe county assembly ni kibali kwa kurukia tukae kudeal yabio in future or It can, no ikurukie wholesale, na menya kwina consultation. Na ninkwona these days kwithithua very close consultation na executive na assembly. Gukethira kwi gintu, menya tika assembly niomba kwithire unapewa, unapitisha. Gukethira kwi gintu kitikwereka in between the executive na assembly, consultations kaithithagua. Buka assembly ikoria atiri, executive, mathugania jaja ri, ni mathugania jari, ni what exactly? Then bakereanwa, bereanwa, they move forward. Na inya assembly no ithire ina view fulani, itirari ki executive. Na bakomba ku modify the document, igatuika ni document ikumba kugia na ownership, kinya nkuruki ya uria irari mbere. Otherwise, what I want to mean, ti kuuga CIDP nontu nirakurukirue, ati nandi ija death sentence. No, is not. No mwanka process iu ingi cionthe ikendelea kwendelea. Nontu bwana Edward na antu betu ba Meru bonthe. Suppose, nkenda munenkera example, iria tukomba kuelewa twinthe. Suppose inya budget igukurukua e county. Budget iu ikurukua, mbeca cia exchequer igwikirwa, tuge 8 billion or 9 billion. Then, gukeja gukathithua supplementary, iria igekira mbeca iria payables, iria itarirwe the previous financial year, pending bills, igekirwa. Nontu rimwe antu batieriagwa niki tukerwa turinenkerwa 9 billion, indi weta kiri budget ukethira 12 billion. Is because of mbeca iria iendereaga kwa carried forward kuuma 2013, iria atariwa cienderete gwita uriku. Na indi uria kiuria uju, kuria muthikiria wetu uju. Kweja utuika nandi turikia ithia budget na supplementary budget, tuuge World Bank kana UNDP bakwija na plan yao na ibakwenda ku fund county 20 cia Kenya. Na gi county iu 20, county ya Meru irio. Na county ya Meru tuuge ni kwona 500 million. Mbeca iji itari kiri the main budget, itari gi supplementary budget, indi bukwewa nontu planning cycle ya Kenya ti necessarily ithire nio planning cycle ya all other countries and development partners in the world. Mwanenkerwa 500 million iji ri, in the course of the financial year, what do you do? First thing, ukeja gi supplementary budget. Ukose another supplementary budget ya gwikira mbeca iria. Then ucoke kairi wije kiri the parent department iria mbeca igeta. Nao ba revise work plan ciao, kenda ba incorporate mbeca iji na specific activity iria mbeca iji bati kugita atia? Kuthithia. Na ikio ngu support when CIDP iri too ambitious. Kinya igakinya 40 billion, I have no problem. Because kwi gintu kiumba kwithira ki gi CIDP narua. Yeah? Na gintu kiu giti funded ni national government, na giti funded inya through the county government. But ruju ndona fulani, yeah? Development partner fulani, nthiguru fulani, So that is why Meru County is planning for 22 billion? They can plan even for 50 billion. Yes, tuge mechanization. Kwatuika nandi kwi nthiguru ja ithithagia serious mechanization. Kwatuika ni ucommit 20 billion in this country, na ikanenkerwa o county iria cia agricultural county, tuge 3 billion cia modernize the agriculture. What would be the problem? Tumikirite gi CIDP now, nikenda when we go to shopping, kethira ni county governor kana county senator, me ati, me oro bati kuthithia shopping ya county ti governor aki, by the way, county governor, county senator, kinya ugwe ugwe Edward, no withwe wina network ciaku America. Like undi county assembly ndetite Canada, ndeta ki Rotary Club, twaria, na they funded a project through the Rotary Club yetu ya Nkubu. Inya gwe as an individual, no wite, ukona kuri antu kwina resources fulani, wina CIDP ukabera, "And by the way, mantu jabu wina jo ri, jabu kwenda kuthithia overseas, twina jo gi CIDP yetu." And the money comes here. So, kwirimiti ki kiroto, ntikwona twithithia justice to Meru. No. Let us dream. Chief. Na mbarombe, sorry, nkirikie, na mbarombe kiri planning. Ndombe county executive yetu nayo, tafadhali. Na ndombe kinya governor. Nti used to kuromba kuria direct, but it is important. Tutegeni twithithie planning yetu, tutege vision 2030. Nontu tukenda into kuuma i ki that vision. Tutege Kenya Kwanza manifesto yayo, iria bagu implement now. Na twijaja ju Meru, tutege kinya the previous regimes, imbio bathuganagia. For example, Vision 2040. Vision 2040 yari so elaborate. Antu ba Meru ibwene the kind of serious participation ya all the academia, everybody in Meru. So that Vision 2040, kinya yo, nibati kwithira ikiinforma, nontu it is county specific, na iri no government institution, nibati kwithira ikiinforma a part of budgeting ya county yetu ya Meru. Twina 15 minutes, ninkwenda twitumire bwega, Chief. Thank you. Now, ndene ya thirikari iria urari ya Governor Kiraitu Murungi, I don't know how much bwa budget iria waka irasi bia ECD. It was, I think, ya Munya was 1.2, if I'm not wrong. Yeah. Ya Kiraitu eri 750. Eri 750. Now, ukiawita KCIDP iria iku thaa ii, irasi 200, na cioro bia irasi biu nabio 150, kiri CIDP bibangiri 1 billion. If ukiotala na 1.2, it's a total of maybe 450 million. Is this too much? Maybe kiri You're saying, plan iria bioro tu bioro 150. 150? 200 classes. 200 classes, aha. If ukia kuringa ethabu ya like 1.2 ya Munya, is a close to 455 million. Na bibangiri KCIDP i 1 billion. Is it that not too much? Ntirona that mbite, But of course, mathematically, it is, ntigwitikia kuri umba kwithira giaka irasi na that kind of money. Na mbugire mbere ma, mbugire mbere ma, you know, the product iria mpenda ku interact yayo mono, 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 uni ni budget. Because ingi CIDP indi araisite in Meru, kwina a lot of politics in CIDP. Igita ria kiria Munya, CIDP ni iri na siasa inyingi mono. Skyscrapers, nini. Igita ria Kiraitu CIDP irigireta siasa mingi. Kinya igita rino kwona siasa, I think there is some politics, negative politics and negative energy in mantu ja, especially ngavana athurwa urio. Ngavana Munya akuthurwa urio, ambiririe kuurwa urio. Immediately the first year, agwikwa kotini, kuma au ambiririe kuurwa. Ibara bo strategize for the next election. Kiraitu Murungi the same. Ambanirirua o immediately. Atare ko inya plan, aurwa for the next election. Kinya nandi, what you are seeing, I can say, I'm a political scientist, na nti very wrong. There is a politics of CIDP. Because, uni kiria noombite aja Edward, mbugire development kana planning ni process. I've done a masters ya project planning. It's a process. Unde ndombita aja. Nontu nai twi na CIDP. Yeah. Twakurukirua ADP. Na twareterwa the actual budget. Umbite ana ndi umburia kiuria kiu, umbire atiri, kiri budget ya Meru ya this financial, the coming financial year, twina mbeca ii cia gwaka irasi, na bariuga bagaka irasi bing'ana ona. Therefore, tutere mbeca iu cia gwaka irasi, tugaire the number of classrooms, nandi twone ni mbeca ing'ana. But if we train our minds, kwithira twi gikiroto kiria gia CIDP, tukoraga na utheri, na rimwe mbuga kwi bo baumbikite mantu jao aria jakeja uripuka baadaye. Now, far from the CIDP na whatever, still it matters Meru. Inkwona kwina unit of purpose yiyite, yes, kiri abunge betu ba Meru, senator na kinya waziri Mithika Linturi. Now, yes, mbere kurari kwi kwiya rukuo, waziri abeta bakara nthi baria, yoro today ndibonere boita ki president. True. Na president kuririkana indiunga ewe Saturday, ii kwi kethira akiya eta ku launch dam na araburi, na barabara imwe ntere cia, nio tugutheka. Na barabara imwe ntere cia Igembe North. Yes. So, maybe itukwitaji unity ya Meru, ya MCA, I mean, ya MPs ba gwita ku lobby, kana maybe ke kuonekana tu president na ite Meru. Kintu kiu kia maana mono na ienchumburite sana. Unity ya atongeria ni kwendeka mono. Uni thaa ii, you know, ndacindana South Imenti. Na Doctor Mwiti nathurirwe South Imenti, na nwe mujumbe South Imenti nandi. Yeah. Na imbugaa nae all the support, nikenda itira antu ba South Imenti ngugi. Lakini, uni uria mbijite kwona for the, kuma riu ndakara siasene kuma 2007, mwanka nandi, mantu ja national government, kwatwika urita ngugi wenka, guti no ugakinya. Nontu iguru na aria, it is, you know, kwina mantu jendereaga no mono, such that uri wenka utiumba ukinyirwa, kana utiumba gwita far. Uni uria mpumba, uria nkuuga, na iji ni my own opinion. You know, the beauty of this, of uni thaa ii, ndinenkanira opinion yakwa as it is. Thirikari iria itutetherie mono ni thirikari ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Mwai Kibaki, igita riria riari unenene, uria athithagia eja akara nthi na atongeria. Bakara na MPs, bara bathuri, o MP akanenkanira mirandi iria akwendethithua, sorry, kiri constituency yawe. Then kuma au, akeja akamiti, bumwonete kinya aja uju kiri kwa county commissioner office, aja uju residence. Akeja akamiti nandi leaders ba constituencies cionthe. Uria barangiriite na MPs bakathomera antu ba, nabo bakaigua. Kethira gwi kingi bakongera, bakongera. PSs, nontu PSs are very crucial kiri kurani thirikari. Bakanenkerwa. Bakerwa, "Andiki planning yenu, barabara XY no mwanka ikirwe. Murandi muna muna no mwanka jwikirwe." Na mantu jau jakarika president athurwa urio. So, kurari na nindi inene mono. Na uni ndaigagua mpinyiritue nkiona ajumbe betu mwanka nandi batirari bagukara nthi na president, mono mono kwariria development. Leave alone sound issues ii ingi. Giti kia minister ni kimwe, giti gia PS ni kimwe. You know, biu bikari bianenkanirwe, but mwananchi uria ataringite kura nontu bwa giti gia PS yake kana giti kia minister, aringite kura ni kenda ruuji rukongerwa Meru, kenda barabara ikongerwa Meru. Guti gikaro turari tukwona, na inya na tika ndakiona bwega, nontu when you tell me, na ngikaribisha rais mono mono, ukethia nejite, that's a step forward. But if we say project iria, ukethia ni project iria ithithirue igita riria, na iria ingi, then there is something terribly wrong. President Kibaki niwe utongerere rami Meru. President Kibaki niwe ejire na policy ya gwikira stima ibandene bia majani chai, bia kawa, primary schools, secondary schools, dispensaries. In that way, twomba gwikira transformers na twaka power lines Meru yonthe. Now, antu ba Meru bonthe buthikire bwega. When, riria President Uhuru Kenyatta, na ntina thina nawe Uhuru Kenyatta, na muntu wetu na nanokete bwega retirement yewe. Riria Uhuru Kenyatta ejire, kwi mandarins ba national government, na kwina asiasa, and especially asiasa ba West ya, iu ntikira nkiuga, na ndauga West, ndauga Mount Kenya West. Baria bathuganirie President Kibaki, na atethetie Meru mono, na akite barabara Meru mono, bona jaka tutari na haki ya kuthithirua. And why am I saying that? Ni untu county assembly, I mean, thirikari ya mbere under TNA ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, iu twa kunenkanira rami, barabara cia rami, but we were shocked, na twethira twina barabara kilomita 8, ethira uririkana. Yare twareta thina Meru iji, MCAs twathithinya special sittings iria twithagia cia kwariria a matter of county importance, tunenkeri kilomita 8. Ajumbe bathuka kabisa. Na riu cianenkaniri 8 na chapter close. Nontu kuri antu bakuthugania, Kibaki na atunenkere into bibingi, so ni igita nandi Meru yetaetere, babangi bagite atia? Irio twetire mwanka Kiraitu eta State House. Eta ateta nao na ajumbe. Tweta na leadership ya assembly na ajumbe, tweta Harambee House. Mucemanio jwi cost ni president that time. Tweta twa discuss mantu jau. Na nio twaumire na kilomita 20, 20 kilometers cia rami per constituency. But I am shocked that 20 kilometers iria twaerwe under Jubilee cia per constituency, ti constituency ijiri ithatu cia Meru, rami iria yekirwe kinya narua. So, uni kiria ndomba nkwenda kuuga nandi, kintu kiria kina maana ti positions of power iria iku benefit one person or another one. Ni nandi bakare nthi ajumbe. Serious discussion. Siasa ni you scratch my back, I scratch yours. Ituringite kura inyingi mono this time. Na President William Ruto mutegete, tukeja kugia na unity ya ajumbe ba Meru, MCAs, leaders, na leaders nio ugatega babathuri aki. Kinya batu turi, we have so many other leaders who have something to offer. Tugakaraga nthi, tuka plan. Kenda muthamaki a iguru na aria akeja akamenya nandi, nkarega kwongera Meru, na for example, ja 20 kilometer iria twae itibati gutarwa nandi, ibati kuthithua automatically, jiji ya last regime, nontu iji ya planiri that time. Then tukongerwa ingi cia regime iji cia kura inandi iringi thaa ii. Na iu nio tikuthekania. President eja tumwira uria twi baku, kinya riu ringi tukethia twi baku, tukethia twi baku, yes, lakini tukethia twi willing kugurwa, kinya ndawa ritiri. Nandi thaa ii ni tukare nthi, twone dam injeru ni ng'ana ikwongerwa kaunti yetu ya Meru. Na serious dams. Ti nangi kwithithua dam cia billion 30, 40, kwetuka milioni 300, tukagwirua mono. Ni nandi twithire twina serious dams, iria ikomba kwirigite ika inyingi cia Meru, twongere technical training institutes, tumbe kwongera institutions ingi Meru, tumbe kethia na agriculture yetu, mantu ja manene, ja manene, nandi untu thirikarine yetu. Wow. Na Edward, guticore au, tugasukumana mwanka twone bilioni inyingi ikwija Meru. Ja nandi, I was shocked, na ingwitikia ajumbe ibaririe mantu jau narua. Ti twigagua ati barabara iria cia Mau Mau, iria twageretie gutonyia Meru bwega, na the last parliament yageria gutonyia, that tukiuga barabara cia Mau Mau, imwe icia scrapirwe, indi twatega our sisters nderea, bo ciao iri oo. So nandi, Kirima giki kimenyerwe gitigaukire, na inkwona ja gikwambiria kuthundia, kimenyerwe. Na ndaromba Deputy President wetu, the person we respect so much, nandi ategere Mount Kenya as Mount Kenya. Iu nio base yawe nandi, na tumunenkere support. Lakini tukwenda kuona very, very serious, and when I say this, I'm not against anybody. Very serious development yekarika. Na tukirikia na nkirikia ka point kau endwa. Yes. Ngome athani gwita, lakini kinya ajumbe betu, tutegereni naara nywe, naara gukurugwa Nairobi. Twona, itwonere giti kia minister, Mheshimiwa Mithika. Na we support him 100% to deliver. PSs itwonere. Lakini tukang'anirwa nibu. Iti biri ku bibingi mono, mono, mono. Na enda uga uguo ukaigua muntu akiuga Kimathi gauchwa ngugi, anka inya nkamiona kwina thina. Lakini, weta obici ya Gachagua. Antu babaingi mono bara baandiki kuu. Baingi sana. Na bonthe. Wete Mudavadi, they are there. Amiru be concerned inya tugugi tutunini. Ya? Tugugi twa tunini. Ti minister na PS akinya tutunini. Amiru babaingi be qualified, bena degree ciao, bena diploma ciao, no bete ministry na iu, bakomba gwita ngugi no. Kwou, itusukume no, itutigwe gucindwa i Tharaka Nithi murume. Point is at home. Tharaka Nithi iri sukuma antu bayo, gusukuma, gusukuma. And uni ngu salute Bapatu na ara uria ba Muthomi Njuki, uria bakuthithia. Na batina ruritho rungi rwi Miru. Miru uri rwa kwanza ukethia urombete kura, ubati kuthira buru. Lakini nkamenya Murungu wetu ario, ma, when I'm saying that, ntikuuga kiri asiasa uni. Directors baba kwandikwa day in, day out. Ba nkwona gazeti notice ikiuma day in, day out. Betu Amiru bakiritagwa. Baritwa. Ka Amiru batiumba kwithira bari positions iu cio? Let us not focus on iti bia iguru aki ata ichi. Chief, please, director, I mean, ndege kuthira, but tendo utumire second 30 yake na wakiluki second 30, parting shot. Thank you. Ibwega, unika, tukeja debate o kairi, papers iji amba ukurukue, na nkaromba kwendelea kuya na ngwataniro between the governor wetu, Governor Kawira Mwangaza, na executive yawe. Nkwona thirikari nandi namibangite nontu wina cabinet, therefore guti ngugi itiumba gu transact nandi, na mbuga next week bakethira kwina kinya county secretary in office, assembly nio ninkwona ibetite bwega, batuplanire mantu jamanene ja county, na tugerie Amiru kurekana na siasa cia nthi kuthirania. O rionthe kura ciaringwa, ciarikia uringwa, bugeta nandi kwambiria gutara mathabu ja uria tukarita uu uthurwa. Iu ni igutuma Miru icoka nyuma. Tugatura gwaka Miru itigwakana nontu i, twatonyia muntu, tukambiria kumwinjira marinya uria akagwa. Tubati kumenya siasa ni ije muthiene na aria. Itu ndivoti mwanka jo ja muthia, jwithe juju jwa siasa. Mianka ena, itu ni, twinthe, itu ije amwe. Thaa ii ugeta tauni iji, biashara iri nthi mono. Tukomba usupport thirikari yetu, ikomba kwithia systems. Mbeca ikambiria utiriko kairi, I think tukethira twitite bwega. Otherwise, nkuwish thirikari yetu all the best. Ni nkuwish kinya development partners betu beje Miru nkuruki, nkuruki, nkuruki. Na tunyieni negative energy. Tunyieni, tuongereni positivism kiri Miru. Withuganiria Miru, ukamithuganiria positive. That way, tukomba kureta partners babaingi, donors babaingi, kinya thirikari ikethia ina imani, thirikari inene ikethia ina imani na batwi, na tumbe utetheka nkuruki. Otherwise, twendereeni na county, and we make the county happy. And I'm looking forward to ntuku iu gukethira kwina nja inyingi ciina ng'ombe, twaragie tukiuga iria rikuingia, tukendieni iria ku, na twaremwa kwendia ana betu banywe inya iria ri. Asante sana. Asante. Thank you, Chief, na tubukwona kanya kwenda kwaria na Meru na Kenya utuku bwa rwari, ni ba mutegera na tubaguthia na batu utuku bwa rwari. Those are wise ones na wa Kimathi Gideon. Tukethira twimwite ringi na ringi, gwe tumwite, papers cionthe ciarikia kuluka, na of course, iwirane nkubwikira nkamwita au, yatutaririe mantu mwanya mwanya, kiri mubango uyu wa Rwe Siasa. Tutirimane thaa 3:30 kiri nteto cia Weru thaa 3. Thank you, Chief. Asante sana. Thank you. Yes.